Jangan dijilat, ini oli, bukan Oreo. Tidak merek ini. Nih, ini buka dulu dong. Nah, udah dibuka, Bang. Dari oroknya kayak gini, Bang. Seksi. Dimakan ya. Nah, Gimana, asik dong, enak, gurih. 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 Iya ya. Terus, Belinya di mana? Belinya di mana? Hah? Timpalannya apa timpalannya? Kopi, kopi, kopi. Mana mana? Kopi hitamnya mana? Coba tusuk, Enak kan? tusuk dong, tusuk, tusuk, tusuk. Enggak malu aneh. Apa? Tadi cium bibirnya. Enggak, Apa? Udah hajar bye. Enggak. Enggak. Mas kompak. Ini muncrat doang kan.